kesehki wehi kan, wiepen nin lime kan, en pek koaros en ketida nan koul nempe 136. Ni ong kapakap en menseng, kapakap en souwas. Ni ong kapakap en soutik, en mweidohng mehkoaros. I pahn ketingla nan ansou kapakap, I pahn patohwan William Taitio lukehiong Wahnpoaron Winnie Johnson Junior. Kitail kupwure, ngehi ketin lewelewe I pahn patohwan kapakap. Iang keipweni Samat Koht kalahngan, Koht limpoak, Koht manaman, Koht ieias, Koht sarawi, sarawi, sarawi. Marain kapw en rahnwet, iet kiht sapwellime souleng kan pwurehng poaridi sangehr, pwe sen keieu tiengki tungoal sakaradahn kaping, pwehki kupwurmwahu en ihr me pil sansalehng emenemen kiht. Sen sapwellime rengin mour roson, pein ihr ketin kapaiahki emenemen kiht nan marain kapw en rahnwet. Kapingkihong ihr ansou mwahu, Samat Koht, se pil kapehropene pwe sen kaudok mwaramwei. Samat Koht Lapalap, oh nan pahn doula, se kamehlele me pein ihr mwahngih audepen ehu mohngiong me sansal pahn kupwuromwi nan marain kapw en rahnwet. Se peki pein ihr en ketin kupwurei kiht, kamwakelehda emenemen kiht oh kasarawihla, sen kak sarawihla mwohmwi oh warehng kaudok mwaramwei nan marain kapw en rahnwet. Kapingki sapwellimar program, se peki pein ihr en ketin kaweid, kahluwa, kapaiada, kasarawihla pwehn kak pweida soandi ni duwen kupwuromwi. Komw ritingada ehu mohngiong me sansal, sapwellimar mahsen me sen kak ketikipene, se peki pein ihr en ketin kapaiada, sen kak paiaudaudki nan marain kapw en rahnwet. Ihr me pein ihr ketin piladahr en kak pahki sapwellimar program me pahn pouse sapwellimar mahsen, se pil peki kaweid en ihr en ketin pweida. A iei met, Maing Samat Koht kalahngan, me I patohwan weliandi kiht koaros oh sakarkihda ni mwaren at Kaun kalahngan Sises Krais. Amen. Koaros ketidi. Ansou kiset I pahn ketidi nan pwihn koul, pwihn koul sang mwomwohdiso en Tongen. Kitail pahn douluhl nan sapwellimatail program, ketikihong nan ansou Pwuhk Sarawi. Kitail en pahn pwurodohng pwihn koul. Sapwellimatail wasahn kaweid pahn patohsang nan pwuken Episos, irelaud 6, iretikitik 18 lel 20. Episos irelaud 6, iretikitik 18 lel 20. Alien Pwuhk 352. Ma koaros ketin diarehr, kitail wiahki ehu. Kumwail wia mepwukat koaros ni kapakap mwidimid, pekipeki sawas sang rehn Koht. Kapakap ansou koaros nin duwen Ngehno eh pahn ketin audehda kapehdamwail kan. Iei me kumwail en masamasahn oh dehr sukedihsang kapakapki sapwellimen Koht aramas akan koaros. Kumwail kin kapakapkin ie, pwe Koht en ketikihong ie sapwellime kupwur, pwe ni ei pahn kawehwehda, I en kak eimah oh kasalehda sapwellime kupwur. Ngehi me lipilipilda men en rongamwahu wet, mehnda imweteng. Kumwail kapakap pwe I en kehlail ni padahk kan en rongamwahu duwen konehng. Kalahngan. Kawasapen sapwellimatail wasahn kaweid pahn sang Sounkowan Uden Robert sang Mwomwohdiso men. Kalahngan program. Kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn doula, pahn tiengki ahi sakaradahn kaping ong kupwuren Samatail Kauno Koht, Koht limpoak, pwehki roson me e ketin kair ohl emenemen kitail koaros, kitail roson kehlail, pil kak ehupene nan doadoahk kesempwal en ansou kiset. Pil pahn wauneki senior pastor kan koarusie nan mwomwohdiso en MMCM, wauneki keidi lapalap teikan en mwomwohdiso, tiahk, kopwungo. Pil pahn sohte manokehla kitail de riei CE en mwomwohdiso koarusie nan wet, pil patehng souleng kan me pil iang ehupene kaudok en menseng wet. Mwail ketin kupwure ie, mwohn ei pahn kak doudoula pwe I en kak warehng pah kesempwal wet. Atail wasahn kaweid en menseng rahnwet, ansou kiset, ni duwen atail wadekpenehr, kadaropenehr sang nan nein Pohl, wahnpoaron Pohl kisinlikou ong irail mehn Episos kan. Episos 6, irelaud 6, tikitik 18, 20. Dahme Pohl songosong en kasalehiong irail mehn Episos ansouo, I kamehlele me pil doke kitail rahnwet. Mwohn eh doula oh patohwan ntingtingih kisinlikou kitail ong mehn Episos kan, a e kaweidki me ren kin kapakap. Kahrepen kapakap, pwehki e karasehki mour me re mihmi loale ansouo, de mouren, de mahwenen dihp, tepelo, me re anahneki, re luwetalahr, re anahne sawas en kakehlail en palingehn. Ih me kahrehda wiahkihla kisinlikou ong irail ansouo, I kamehlele me mahwen me re patohlahng ansouo, I kamehlele ih me kitail pil sohsohpai rahn pwukat. Eri me kakehlailihki kitail kapingki oaralap wet e doke kitail rahnwet, menseng wet kitail en pil kapakap ngidingid ni duwen oaralap e ketikihdi nan atail wasahn kaweid, atail wadekpene, de kadaropene. Maing ko, re ketin kupwure nan iretikitik 18 en wasahn kaweid, lepin lokaia ieu Pohl kapwukapwurehiong ni eh kin doadoahngki, e highlight, e kasalehda koaros, dene koaros, pak pahieu, Pohl doadoahngki lepin lokaia koaros. Ni atail pahn kin kapakap ngidingid, pahieu, ire pahieu, e soangen kasalehiong de kasukuhlih kitail. Keieun koaroso, dene kitail en kapakap ansou koaros ki mehn. Kitail en kapakap ngidingid ansou koaros ni ngehn. Keriauo, dene kapakap ki soangen kapakap koaros. Kesiluhn koaroso, ireo, dene kitail en mwasamwasahn ni uwen loalopwoat de poadidi koaros. Kapahieu ire, dene kitail en kapakapki sapwellimen Kauno aramas kan. Mendahte ma irail wahnpoaron kei, kitail me pil pahn pil anahne kin kapakapki wahnpoaron kan. Pwuralahng kapwureikitailahng kapakap ni ire keieu, koaros keieu me ketikihdi kapakap ansou koaros. Ni duwen Pohl, Keieun Deselonika, irelaud 5, iretikitik 17, mahsanih, ira men tokedihsang nan sapwellime omw tungoal kapakap. Kapakap ansou koaros. Ia wasa komw patpato ie, ketiket ie, de pil ansou da, sohte pil wiahda mehkot pahn komwi. Kupwurki kapakap ansou koaros. Wasa kis pil diar de lifestyle, ieias en momour en ehuehu rahn. Dahme komwi de kitail koaros inangih me kin wiewia rahn koaros pirida, pil esehsehki oh pil kommoal meirla. Ma ih me kitail kin wiewia, ma kitail kin anahne, a kitail en kin wiahiong me pahn kin duwehte kapakap. A kitail kin ni karasepe me kitail koaros inangih. Pirida kapakap, mwenge kapakap, pil doadoahk, sohte lipilipil. Wasa kitail pahn kapakap ansou koaros. Keriaun kapakap, wei, kupwurma, keriaun koaroso, ketikihdi kapakapki soangen kapakap koaros. Maing ko, soangen kapakap koaros. Kauno kin mwahu, kupwurki karonge soangen kapakap, sohte lipilipil. Kauno mwahngih atail tungoal anahn kan. E sohte dahme e menemen, e kupwurki kitail en peki ni duwen dahme kitail anahne, oh pil kapatahiong met atail kapingkalahngan. Kesiluh, dene kitail en mwasamwasahn ni uwen loalopwoat de poadidi koaros me kitail kak poadidi. Kesempwal kin mahsen wet, pwehki ma kitail pahn tehk aramas de poadidi men, aramas poadidi men, soahng kei me mwahu tohto me kin peik, loalopwoat, kadek, karakarahk. Ma kitail pahn tehk, ih pwihn me wia sawaspen mahwen me kitail ketiket loale, patpato loale. Eri e pil kupwurki kitail en dehr manokehla, kitail pahn kapakap, kitail en ahneki kanengamah, ieremen, lamalam tikitikla pwehki ekei pak kitail kin kasik me ansowohte, dahme kitail kin peki e pahn sapwung ansou. Ahpw sang wasahn kaweid, kasalehiong kitail en kanengamah, mwasamwasahn dahme kitail sohsohpai rahn pwukat, nan mour wet, kerenieng second koaros kitail pahn lelohng songosong. songosong en ngehnatail, nahrok, sapeik, lemei, soangen mwekid pwukat, kitail en kin kasik mwasamwasahn pwe pahn uhdahn lel kitail. Kitail pahn anahne kitail en kin kanengamahiong kapakap. Pwe e pil kasalehda me kapakap kaidehk cooker, rice cooker ieu me ansowohte ke eseier me pahn load. Ansou ieu me set taimo, a pahn mwahu. So, kapakap ehu soh mehn kakehlail ieu, pwe kitail en kak kehlail nan atail mour en souleng. Pwe ma sohte kapakap, e pahn pil mwein sohte katepe kitail en kin kapakap. A kakehlailih kitail, a soahng koaros mwahu e pahn mihmi komkomal ansou kis, a e pahn pekihte. Ahpw soh, maing ko, kanengamahiong, pwe kaidehk ansowohte pahn sapeng, kak pahn, ahpw e pahn, mie, pahn sapeng. Last week, ire kapahieu, e katihtihki kapakapki sapwellimen Kauno aramas akan koaros. Pohl pil kaweidki kitail wasaht nan iretikitik 19, duwen dahme kaweidki mehn Episos kan. Irail en sawaspene emenemente nanpwungarail en wia weliepen mehteio de mehteikan. Kapakapki emen tohrohr. A pil kasalehda nan ire wet dene ma, mendahte ma komw, ni mengei ma mwahr, sohte wahnpoaron de sounpadahk sounkohp, komw kak pil kapakapkin irail me lapalap kan, mehlel wahnpoaron kan. Wasa kis I pil diarada, wasa me pwehn kak sewese atail wasa. Dene I pilada me kitail pahn tehk Pohl, manimweteng, Krais, lohpwuo. Ni ansou me kitail pitsang, Krais, ketido, ansou me langada ni lohpwuo, engieng en Koht Kauno pil lel sampah, ansou me kis mwomwen rotorotdi, a dahme Krais ketin wia, kepitiei laud, kepitiei laud dada patohwan, mahsanih, Semei, Semei, komw mahkehng irail pwe re sehse dahme re wiewia. Ehu kapakap me kahrehiong me tohto kitail mehn sampah pwon, mourkihla, loulou oh sansal. Ahn Pohl, e pil ngidingid ong irail souleng en Episos ansou, pil pekipeki irail en kapakapki pwe pwukoa en pah kupwuren Kauno ni kalohk rongamwahu en kak eimah oh mehlel kehlail nan sapwellime tungoal doadoahk. Pekipeki rehrail en kapakapki pwehn kak kehlail. Mendahte ma e ahneki kahpwal en nan imweteng, koapworopwor en kapakapo ketiket reh ni me kangoangehki mehn Episos kan en iang oh kapakapki. En kairala, kitail pahn tehk ire pahieu pwukat me pahn kakehlailda atail ngidingid de kapakap ngidingid. Kapakap ngidingid ki kapakap ansou koaros. Kapakap ngidingid ni omw pahn kin wia soangen kapakap de pekipek, sohte lipilipil ki oh pil kapingkihong. Kapakap ngidingid nan omw pahn mwasamwasahn oh pil wiawi kak en loalpwoat de pil poadidi. I kaimwisekala last week, kapakap ngidingid ni omw pahn kapakapki sapwellimen Kauno aramas teikan koaros ni mwotomwot oh kaselehlie maing. Kalahngan en padahk sang mwomwohdiso men. Ansou kiset kitail pahn sapahli pwihn en koul, pwihn en koul sang mwomwohdiso men. Kalahngan en pwihn en koul sang mwomwohdiso men. Ansou kiset kitail pahn ketisang nan kapakapen koaros, kapakapen peren. Emenemen en pein wia sapwellime. kitail pahn pil sapahlih pwihn en koul, pwihn en koul sang mwomwohdiso en Wapar.